Sobatte. Se eriye hulo je ole no obo. Se eriye hulo hono din omongol no jai de, e seran do te mongol ejede. Se eriye hulo ole hono din omongol no ejede, mongol ebo sen, eriye hulo hono mongol no ejede. E sroddha, sriti, ekagrota, progga darai mongol odi. E Bonobhanter bani. Se eri hul ole omongol ei noi, hintu keno? Hono din mongol oi no pare se eri hul ole. Bonobhanter bani olode ajolan phelenei nogolan docchon sigune. Ajol olode sroddha, sriti, ekagrota, progga ajolan. Je bekkune abar ek nombor, di nombor no sinon, manuj bana bande. Ekdagi nokol di tane gom pang, ekdagi ajol di tane gom pang. Ajol di tane jodi tomar mone hoi, Buddhore, Dhormore, Songhore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere bondona. Bonobhante hoide, seran jinissan jodi thagode oi, ret din punyo obo, ret din punyo one suge theba ebong mongol obo. Se seran jinis olode sroddha, sriti, ekagrota, progga loi thele, tomar ret din punyo obo hoye, ret din punyo ole tare hoide mongol, jot mongol, sodoi suk, sodoi santi. Seran jinis sroddha, Buddher upodeshe chitto nomito hoi. Orthat sroddhar karone, sroddha guri Buddhor hodani jodi bichek goro, chittobo nomito obo, norom obo, pon obo chittobo. Tate sedok guri pon ole chittobo jodi dol oi, hajor no sele punyo oi. Sriti pap pahara dibo otte. Tottun jodi sriti thai, pap pani no obo. Sob somoi hoda hode sriti, ham gotte sriti, sinte gotte sriti. Jodi sriti an thele, tar pap ei no paribo otte. Sriti orthat pap ei no pare, pap pahara dede. Police-une jemba pahara don, army-une pahara don, thik enok guri otte sriti botte pahara dede. Pap duk no pare, senotte sritir darai pap pahara dibo, pap sone no pare. Tin nombor olode ekagrota. Boji boji ekkan otte, je punyor bakko doccho, se punyor bakko thum noi porjonto eran nejnai oi otte ekagrota. Je punyor bak dan gorana, sil palana, bhabona gorana, agas prodip angana, kothin sibor gorana, nana rokom punyor bak. Je punyor bakko otte ihokal porokal tomar suk dibo. Ese ekagrotar darai nirban do sakkat guri dibo otte. Te ekdin nirban do egottor guri dibo otte. Ekagrota. Ega mon. Dene bange no ale, ne no ale, je punyor bakko dojjo, se punyo bakko thum noi porjonto eran no denai oi otte ekagrota. Ega mon. Se dene bange ale hobo tekkan, hobo tekkan, se dene bange ale na holam nei. Ega mone ega sitte je punyo bakko doccho, ei se ekagrotar darai ekdin nirban sakkat guri dibo otte. Ser nombor olode progga. Gyan thele te bhalo mondo jane, sotto mittha jane, pap punyo sine te. Proggar darai jabotiyo bisoy prokash guri dibo otte. Bekkani degei dibo otte progga, jattun progga thebo, dega dega otte bekkani. Pon pani jan bekkani dege sot. Tangara age na maj agon, samuk agon, bekkani dege. Jar hotte progga thebo, jen punyo, jen pap te debo, jen niyai, jen onyai te debo otte. Jen sotto, jen mittha te debo, jen gyan, ogyan te debo. Pon pani jemon sokkor manjor bekkani dege hotte. Hi age hi nei sot. Maj agon na hangara agon, na samuk age na bej sil agon, bekkani dege hotte. Ei proggaban manuj mile morot otte jabotiyo bisoy prokash guri dibo, bekkani deba hotte. Bek se proggaban. Ei seran tale otte tomar ei punyo obo, jot punyo, sodoi mongol, omongol ebatte noi sot. Jot mongol, sodoi suk, sodoi santi otte. Ei seran tale otte. Se eriye hulo je ole no obo. Se eriye hulo hono din omongol no jai de. E seran do te mongol ejede. Se eriye hulo ole hono din omongol no ejede, mongol ebo sen, se eriye hulo hono mongol no ejede. E sroddha, sriti, ekagrota proggar darai mongol oi de. Iyen Bonobhanter bani. Se eri hul ole omongol ei no oi keno? Honodin mongol oi no pare se eri hul ole. Bonobhanter bani olode sroddha, sriti, ekagrota, proggar darai sibe to mongol obode. Se eri hul ole mongol odo noi. Se honodin oi no pare, honodin Buddho hoda noi siyen. Bonobhante hoda noi, Buddho hoda noi siyen. Sroddha tha puribo, sriti tha puribo, ekagrota, e progga thele te tale te mongol, tale te punyo, tale te suk ode. Ei iyen olode Bonobhanter bani. Jara endokke solibak, tara jidibak, ar jara eri hulobakkoi, tara tokkon. Ajolan phelenei, nogolan dojjon do sigune. Ajol olode sroddha, sriti, ekagrota, progga ajolan. Je bekkune abar ek nombor, di nombor no sinon, manuj bana agon de. Ekdagi nokol jinissan gom pan, ekdagi ajol jinissan gom pan. Ajol jinissan jodi tomar mone hoi, sroddha loi theba, sriti, ekagrota, progga loi theba. Toile tumi ajol jinissan sinno, toile tomar mongol obo. Omongol obo na, mongol oi sode pore. Ere hul ole, sen hono nei sen, hono sastro nei sen. Pithibit hono sastro nei sen, pithibit Buddho noi, Bonobhante noi sen. Se ere hul ole umuk obo sumuk obo sen, sen noi. Sen sompurno re Bonobhante hoide sroddha, ekagrota, progga, ei seran do thebade, toile tomar mongol obo, tomar suk santi obo de. Te bekkuno suk santi ok, bekkuno sadhubad duo obo. Sadhu. Te ekkuno bhabona guribonge ai. Bhabona guribonge anapan sriti bhabona. Anapan sriti bhabonar darai sriti sohokare nijotto tanana, sriti sohokare nijotto phalana. Gyan, ei je nijotto tanar phalor sritir darai ega mone nijotto tanibe, ega mone nijotto phalebe. Sriti sohokare ami ekku anapan sriti bhabona guribong. Tumi jukko lo, mui suru guribongor. Ek, dui, tin.